Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд юбилейон зонадон конференци поэт, прозаик, публицист, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг Дзугаты Георгийы райгуырды 110 азы цытӕн. Университеты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн республикӕйы скъолаты ахуыргӕнджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта ирон литературӕйы кафедрӕйы гӕс Плиты Гацыр. 110 азы ххӕст кӕны йӕ райгуырдыл. Иуӕндӕсӕм азы райгуырди Дзомагъы. Мадонӕн сӕ мыггагмӕ гӕсгӕ сӕ хъӕу хуынди Дзугаты хъӕу. Георгийӕн йӕ фыд Хасӕхъо бирӕ бинонты хицау уыди, цыппар лӕппуйы ӕмӕ дыууӕ чызджы. Хасӕхъойы хӕдзарвӕндаджы царды размӕ ракодта Георгийы куыд зӕнӕджы хистӕр, афтӕ. Георгийӕн фӕуд Ирмаручы скъола, стӕй йӕхи цӕстӕй федта донамазы хабӕрттӕ, ахуыр кодта Ногиры скъолайы, ахуыр кодта нӕ педтехникумы. Педтехникум цы фысджытӕ схъомыл кодта с интеллигенци, уый абон дӕр дисӕн дзуринаг у. Цыдӕриддӕр нӕм зынг адӕймӕгтӕ уыди, иуылдӕр ӕм фесты ахуыр. Уый фӕстӕ каст фӕци нӕхи институт. О, фӕлӕ цардыл архайдта, ме рцахста Фыдыбӕстӕйы хӕс. Махӕн фондз-ӕхсӕз азы хӕуын фӕцис. Ӕртын фӕндзӕм азӕй фӕзынди нӕ литературӕйы ӕмӕ уыди курдиатджын поэт, курдиатджын прозаик. Цалдӕр пьесӕ ныффыста, фӕлӕ йӕ хъус драматургимӕ цъусдӕр дардта. Уыдис хорз публицист, Ӕмӕ иууыл тынгдӕр та ӕрмӕст ахӕм ирон лӕгыл никуы сӕмбӕлдтӕн. Кӕстӕртимӕ кӕстӕр уыди, фӕсивӕдимӕ фӕсивӕд, зӕрӕдтимӕ зӕронд уыди. Георги ӕцӕг ирон лӕг уыди, уынаффӕйы лӕг уыди, хъуыддаджы лӕг уыди, фынгы лӕг уыди. Развӕлгъау бузныг дзурын мӕ ректор Теты Вадимӕн, ахӕм хъуыддӕгты кӕддӕриддӕр Нӕ фарсмӕ кӕй нӕ цырынгӕнӕг кӕимӕ нын ахӕм хъуыддӕгты нӕ къух кӕй аразы. Ирон адӕмы зындгонд гоймӕгты сфӕлдыстады ма цардвӕндаг ахуыргӕнгӕйӕ фӕсивӕд хъуамӕ уыдонӕй се ппӕтӕй дӕр исой бафӕзминаг цы хъуыддӕгтӕ сты, уыдон, загъта йӕ раныхасы университеты ректор Тедеты Вадим. Куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт дӕр хъӕуы аразын, цӕмӕй университеты ахуырдзау фӕсивӕдӕй йӕ тыхтӕ чи фӕлвары поэтикон уацмыстӕ фӕлдисын, йе та прозӕйы хуызы, уыдонмӕ фӕкӕсын, цӕмӕй Ирыстоны ноджыдӕр фӕзына Дзугаты Георги, Хъодалаты Герсан ӕмӕ Ирыстоны иннӕ зындгонд фысджыты фӕдонтӕ. Стыр бузныг, ацы рӕстӕг дӕм хъуамӕ зӕгъон бузныгы ныхӕстӕ, уый тыххӕй мӕ фыццагдӕр дӕр хъуыды кӕныс алкӕй ном дӕр. Пӕттӕ раразыс, цӕмӕй мах ма рох кӕнӕм, сӕгӕдӕр нӕм чи уыдысты зындгонд ахуыргондтӕ, зындгонд фысджытӕ, уыдоны. Стыр лӕг уыдис Георги Дзугаты ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн абон афтӕ бирӕ адӕм кӕй ӕрӕмбырд ис ацы мадзалы, уый дӕр хай нысан кӕны ӕмӕ адӕмӕй рох нӕу йе стыр ном. Ӕмӕ мӕ ныфс ис абон иууылдӕр разӕрттӕвджысты йӕ агыл, йӕ бынаты. Ноджыдӕр стыр бузныг ӕрмӕст Гацырдӕн нӕ, фӕлӕ чидӕриддӕр йӕ къух ӕрбавӕрдта ӕмӕ мӕнӕ абоны хъуыддаджы мах ӕрӕмбырд кодта йе ппӕтӕн дӕр. Дарддӕр дӕр нӕ бон цы у, афтӕ араздзыстӕм ӕппӕт дӕр, цӕмӕй нӕм чи уыди зындгонд адӕм, уыдонӕн сӕ ном рох ма уа. Фысджытӕ нӕм куыд нӕ ис абоны бон дӕр, фӕлӕ ма ӕвӕццӕгӕн афтӕ куы сӕ хъуыддаджытӕ дарддӕр, уӕд нӕм сомбоны фысджытӕ нал уыдзӕнис. Дзугаты Георгийы хуызӕн фысджытӕ мӕнӕ мӕ Хансиат бадут хӕнӕзурын, фӕлӕ йӕ фыдӕн сывӕзис фысджыты хсӕн, ахӕм фысджытӕ сты нӕма, фӕлӕ цъус сты, мӕ цъус цъус дӕр кӕнынц. Мӕ ног фысджыты хсӕн та нӕм нӕй ахӕм фысджытӕ, кӕдон сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууй. Ууыл дӕр хъӕуы кусын, хъӕуы архайын. Хъӕуы рахицӕн кӕнын ахӕм студентты, кӕдон фыссынц ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕдон фыссынц проза. Мӕ уыдонӕн хъӕуы фидын стипендия, иу стипендия уӕд кӕнӕ дыууӕ дӕр уӕд, фӕлӕ чи фыссы, уый гӕнис мӕ ирӕттӕм мыхуыр кӕна, гӕй мыхуыр кӕна уырыссӕгтӕм, гӕй мыхуыр кӕна ӕндӕр ран, фӕлӕ фыссы иронау, фыссы уырыссагау. Хӕудонимӕ хъӕуы кусынмӕ, хӕудонӕн хъӕуы уӕд лӕггад кӕнын стипендиатӕй. Хъӕуы бакусын сывӕллӕттимӕ, ихатмӕ журын, кӕм фӕнда махуыр кӕна, рӕхсы уыцы хъуыддагмӕ, гӕнитмӕ фӕнда сӕмӕй суа юрист, фӕлӕ вӕйын байдавта мӕ инвестор куы вӕйын байда, уӕд кӕмдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын байдау, кӕмдӕр йӕ хъуыдытӕ мӕ уымӕ гӕсгӕ ууыл дӕр хъӕуы бакусын. Печатдӕр курӕг дӕн декантӕй, сӕмӕй ахӕм сывӕллӕтты куы уынат, уӕд сын ӕппӕт фадат дӕр саразат, сӕмӕй сӕ размӕ ракӕна. Ирон литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Серго йӕ доклад Дзугаты Георгийы цард ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндӕгтӕ бӕстон ӕрдзырдта Дзугайы-фырты цардвӕндагыл ӕмткӕй. Бакаст ма йӕхи фыст акростих Дзугаты Георгийыл. Дуджы фыдаудӕнтӕ йын йӕ разы айтыгътой къуыппытӕ-дзыхъхъытӕ хӕмпӕлгӕрдӕджы къахвӕндаг. Георгий уыцы дӕргъвӕтин фӕндагыл сӕрӕй кӕронмӕ фӕцыд хъазуатонӕй. Йӕ размӕ ивылдысты ӕлгъаг рӕстӕджы змӕст цӕугӕдӕттӕ, сау дуджы улӕнтӕ ӕмӕ лӕджы фыдхор заманы тӕрккъӕвдалӕсӕнтӕ кодта Иры кӕмтты. Ӕнахъом саби ӕхсӕзаздзыдӕй бахауд революцийы цӕхӕрты ахӕсты. Ӕмӕ йын йӕ зӕрдӕйыл сау уаццагӕй ныууагътой дӕрзӕг фӕд. Стӕй фарастаздзыдӕй 1902 азы сабион цӕстӕй федта геноциды цъӕхарты зынджыты. Гуырдзыстоны меньшевикон хицауады архӕйдтытӕ йӕ зӕрдӕ ныскъуыдта. Уый фӕстӕ сыстад ӕртын ӕвдӕм азы фӕлдзӕгъдӕн ӕмӕ дуг цыргъ фӕрӕтӕй ӕхсӕста фарны лӕгты нымӕц. Дарддӕр Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты тугласӕнтӕ, ӕххормагдзинад ӕмӕ ӕппӕт фыдӕхы фыдбылызтӕ иууылдӕр рацыдысты Георгийы фидар уды тӕккӕ астӕуты. Фыссӕгӕн йӕ сӕйраг ӕнтыст у йӕ уацмысты мидисӕй чиныгкӕсӕджы зӕрдӕйы рохтыл фидар куы ныххӕцы ӕмӕ йын йӕ удмӕ химӕлвасон фӕндаг куы ссары. Ацы миниуӕгӕй фыссӕг бацагайы миддунейы ӕнкъарӕнты ӕмӕ уымӕй рабӕрӕг вӕййы йӕ арӕхстдзинады арфдзинад. Георгийы уацмыстӕ сӕ цымыдисондзинадӕй сӕхиуыл ӕндадзынц адӕймаджы. Георгийӕн йӕ царды фӕстаг бонтӕм йӕ уацмыстӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой, хъӕздыгдӕрӕй сӕ нывӕзта сфӕлдыстадон ӕрмӕджытӕй. Йӕ чингуыты нымӕц дӕс ӕмӕ дыууиссӕдзӕй ахызт. Сфӕлдыстадон куыст та фӕкодта фондз ӕмӕ ӕртиссӕдз азы. Георгий фыста ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, эпикон поэмӕтӕ, новеллӕтӕ, кадджытӕ, уацаутӕ, романтӕ ӕмӕ ноджы ӕндӕр хуызтӕ. Тынг арӕхстджынӕй бавнӕлдта сывӕллӕтты литературӕмӕ дӕр. Ацы фадыджы дӕр фӕбӕрӕг сты йе арӕхстдзинады миниуджытӕ. Георгийӕн йӕ аходӕн сфӕлдыстады бӕрӕгӕй зыны хӕсты дуг. Ацы хӕстон уацмысты цикл агайы зӕрдӕйы уидӕгты, йӕхӕдӕг йӕ тӕккӕ астӕу кӕй уыдис, уымӕ гӕсгӕ рауадысты зӕлланггӕнаг дзӕнгӕрӕгау. Ӕмӕ иумиагӕй та йе сфӕлдыстад иууыл тынгдӕр ныррухс кодта хӕсты фӕстӕ. Парахатӕй фӕзындысты хицӕн чингуытӕ ӕмӕ хицӕн уацмыстӕй, радзырдтӕ ӕмӕ аргъӕуттӕ, хӕлӕрттӕ, кадджытӕ, зӕрдӕйы дӕгъӕл, Дзего, Роман Карды комыл, Фӕдисы дзӕнгӕрӕг, кадджытӕ, комы нарӕджы зӕрдӕдзӕф, дзыллӕйы рӕсугъд, поэмӕтӕ Ӕхсаргард бындзыг, Дзӕнхъа ӕхсӕрдзӕн ӕмӕ ӕндӕртӕ. Дзугаты Георгийы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ мыхуыры фыццаг хатт фӕзындысты 1935 азы. Уӕдӕй абоны онг литературӕйы ахсынц зынгӕ бынат. Бонтӕ хорз, мӕ иубӕстаг дзыллӕтӕ, Фӕрӕстӕг уын кӕй бакайон хатыр мын. Уӕ разы ӕз цӕргӕс нӕ дӕн, дзыллы дӕн, Ӕниу бӕргӕ уӕ кады онг фӕтырнын. Ысхъомыл дӕн уӕ дзидзийӕ къуырттатӕй, Ныббарут мын, уӕ фӕндиаг кӕд не сдӕн, Уӕ зарджытӕн зӕллангхъуырӕй хъырныдтон, Адджындӕр монц нӕ бавзӕрстон, нӕ уестӕн. Цугъаты Георги ӕмдзӕвгӕ поэт. Поэт кӕд базарун зӕрдӕйӕ, уыдис ӕвзонгӕй дӕр уӕд афтӕ. Дӕ дуджы сагъӕсты цӕргӕйӕ, дӕуӕн нӕй баихсийӕн, рафтӕн. Дӕ раттӕг адӕмы хъысмӕттӕм, кӕд йӕ алы сулӕфтӕн фӕдзуры, йӕ цин, йӕ рыстыты хъыгмӕтӕй цырагъау алы бон фӕсудзыс. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕззау нывтӕ егъау бынат ахсынц фыссӕджы сфӕлдыстады. Фӕсхӕст сабырады цардарӕзт уарзондзинады мидхъуырдухӕн дӕр Георгийы сфӕлдыстадон бынты уаз бынаты сты. Дзугаты Георгийы уарзондзинады лирикӕйыл ӕрдзырдта ирон литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Куыдзеты Иринӕ. Адӕмӕй иууыл ӕхсызгондӕрӕй цӕй тыххӕй айстой, уыдон хауынц йӕ сатирикон ӕмдзӕвгӕтӕм. Алы рӕзинаг уарзӕгой поэты дӕр йӕ сусӕг дзуринӕгтӕ йӕ поэтикон рӕнхъытӕм куыд ныуулӕфы, афтӕ Георги дӕр йӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ йе взонджы бонтӕй райдыдта йе мдзӕвгӕтӕм хӕссын. Георгийы поэзи тынг цымыдисон у. Растдӕр зӕгъгӕ, тынг музыкалон у, уӕлдайдӕр та йӕ интимон поэзи. Поэт йӕхӕдӕг рӕвдз у зарынмӕ, адӕмон зарджыты зарынмӕ. Йӕ зарджытӕ сусӕг уарзт, уӕ уыцы дыууӕ сау цӕсты, ех чызджытӕ, мӕн акъуыри, мӕ чысыл малусӕг ӕмӕ ӕндӕртӕ ӕрдӕгӕнусӕй раздӕр федтой рухс, фӕлӕ сӕ абон дӕр адӕм ӕвзонгӕй зӕрондмӕ зарынц зӕрдӕбынӕй. Дзугаты Георги зӕрдӕргъӕвдӕй бакуыста сывӕллӕттӕн литературон уацмыстӕ сфӕлдисыны хъуыддаджы дӕр. Уацмысы хъайтартӕ алыхуызон кӕй вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ сабимӕ дӕр сӕвзӕрын кӕнынц алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ сӕ йӕхицӕн фӕдих кӕны. Ӕвӕрццаг хъайтар мӕм сӕвзӕры уаз, рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ, ӕппӕрццагмӕ та масты ӕнӕуынон ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ кӕддӕриддӕр вӕййы ӕвӕрццаг хъайтары вварс. Афтӕмӕй цадӕггай сабийы разгом кӕны адӕймаджы дуне. Адӕймӕгты хсӕн вазыгджын ӕмахастытӕ, хӕрзӕгъдауы ӕмбарынӕдтӕ. Ӕппӕт уыцы ӕмбарынӕдтӕ ӕмӕ ӕмахастытӕ рафӕлгъауынӕн бирӕбӕрцӕй ахъаз сты Дзугаты Георгийы фыст уацмыстӕ сывӕллӕттӕн. Георгий сывӕллӕттӕн кӕй ныффыста, уыцы уацмыстӕ сты арф психологион ӕмӕ сын ис егъау хъомыладон, зонынадон ӕмӕ эстетикон нысаниуӕг. Дзугаты Георгийы ӕмдзӕвгӕ Мад. Дзурынц, мадӕн нӕй мӕлӕн, цард, дам, нӕ ныуӕрдз, зынгау. Нал кӕлдзӕни уӕд тӕмӕн, зӕххыл нал ысхӕцдзӕн тау. О мӕ зынджы хайлуас, Уӕдӕ ды, Гыцци, кӕм дӕ? Уӕд цы уаз цӕстӕнгас, уӕд цы уарзӕгой зӕрдӕ? Нал мын рахӕссыс дӕ арм, нал мын адауыс мӕ сӕр. Дзугаты Георгийы тыххӕй йӕ мысинӕгтӕ ӕрбамбырдуӕвджыты размӕ рахаста ХИПУ-йы ирон литературӕйы кафедрӕйы профессор, Ирыстоны фысджыты Цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитон. Ӕмӕ уымӕн мадзалы хайад исыны фадат нӕ фӕцис бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ, уӕддӕр йӕ зӕрдӕмӕ хъаргӕ аив дзырд ӕрбамбырдуӕвджыты размӕ рахаста ирон литературӕйы кафедрӕйы ахуыргӕнӕг Ӕлборты Людмилӕ. Уӕ бонтӕ хорз ӕмӕ фарны хъуыддӕгты бадут. Дзугаты Георги мӕ уарзон хистӕр уыд, ӕмӕ абон уавӕр нӕ амоны, цӕмӕй Георгийы цытджын юбилейы хайад райсон. Мах хъуамӕ зонӕм, ирон фысджытӕй, уӕлдайдӕр цыппорӕм, фӕндзайӕм азтӕй фӕстӕмӕйы фӕлтӕрӕй бынтон стӕмтӕй дарддӕр никӕмӕй зӕгъӕн, зӕгъгӕ, йе сфӕлдыстад критикӕйы бӕстон ӕвзӕрст ӕрцыд. Уыдонмӕ хауы Дзугаты Георги дӕр. Фыдыбӕстӕйон хӕсты размӕ ирон литературӕмӕ чи рбацыд, уыдон фӕлтӕрмӕ хауы Дзугаты Георги. Фӕндзай азӕй фылдӕр фӕлӕггад кодта йӕ адӕмӕн. Йӕ уацмыстӕ тӕлмацӕй цы адӕмты взӕгтыл цыдысты мыхуыр, уыцы адӕмтӕн дӕр уырыссаг, украинаг, белорусаг, абхазаг, сомихаг, гуырдзиаг ӕмӕ ӕндӕртӕ. Йӕ чингуытӕ, йӕ уацмыстӕ адӕмы хсӕн уыдысты популярон. Фысгӕ та бирӕ кодта. Куыста алы жанрты. Уыд поэт, прозаик, драматург, тӕлмацгӕнӕг. Фысджыты сфӕлдыстадыл, стӕй хицӕн чингуытыл фыста критикон уацтӕ. Дзугаты Георгий Разден. Мӕн Ленин Иры номӕй райста, мӕ къухмӕ хӕларӕй нылхъывта, нӕ карз тохы тыххӕй мӕ фарста, мӕ дзырдтӕм лӕмбынӕг фӕхъуыста. Стӕй мӕ стыр ныфсӕй артӕй сфӕндараст кодта Кавказмӕ, ӕрттывта йӕ фӕрнӕйдзаг арфӕ. Иссӕйы зарӕг. Сӕуӕхсидау у дӕ карды ферттывд, Ныгуылӕн фурдтӕ дӕ бӕхнайӕнтӕ, Карпаты хӕхтӕ дӕ кадвӕндӕгтӕ, Нӕ Иры номдзыд, цӕхӕрцӕст хӕстон. Фӕрнӕй фӕцӕра дӕ буц ныййарӕг, Йӕ урс ӕхсырӕй дӕу чи фӕхаста. Нӕртон инӕлар, ӕхсарджын барӕг, Фашистон сырдтӕн мӕлӕт чи хаста. Ныхас ныхасы ивта. Сӕ мысинӕгтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ дзырдтой мадзалы хайадисджытӕ кӕрӕдзи ивгӕйӕ. Куы фӕзиан ис нӕ, уӕд мӕнӕ Къоста мӕ нӕ бауадздзӕн сайын, йӕ чырыны вӕрд куы уыдис хӕдзары, уӕд цы бон ӕрбаластой хӕдзармӕ больницӕйӕ, хӕцы бон мӕн ахӕм бон уыдис, хъарм бон, дуӕрттӕ дуаргом, акъуска стыр акъуска дзы уыдис, мӕ урс бӕлон ӕрбатахти, урс бӕлон. Мӕ ӕрбадтис люстрайыл. Мӕ уӕ нӕ бауырндзӕнис, ӕртӕ боны уыцы бӕлон хӕдзарӕй нӕ атахти. Стӕй йӕ куы хастой ӕддӕмӕ уже хӕдзарӕй, хӕцы бон нӕ бӕлон ратахтис уырдыгӕй нӕ ӕмӕ фесӕфтис. Ӕвӕццӕгӕн, сыгъзӕрин сӕрдӕудис, уӕздан лӕг. Лӕгау фӕцардис. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уӕллаг фӕндаг амонынӕн радта ацы бӕлоны. Мӕ загъта, куыд цӕуай, уыцы ӕнусы бынатмӕ рӕсугъдӕй дзӕбӕхӕй куыд ныххӕццӕ уыдзынӕ. Чызг нӕ дӕ, фӕлӕ фӕрдыг дӕ, Арвы стъалытӕн сӕ ирддӕр. Чи зоны зӕхмӕ фӕиппӕрд. Ӕз дӕ иу фендӕй фӕрныг дӕн. Де нкъард удӕхцон кӕстытӕй Дидин урс сыфтӕ суагъта. Хесыл де нӕхин цӕстытӕй Хъарм рӕсугъд цӕссыг ӕртахтӕй. Ӕмӕ ма иу ныхас ахӕм. Цалынмӕ нӕ фӕсивӕд уарзой, уарзоны зарӕг кӕной, уӕдмӕ йӕ ном никуы фесӕфдзӕн Георгийӕн. Уӕлдайдӕр та йӕ диссаджы ӕмдзӕвгӕмӕ Ӕлборт Феликсы зарӕг ныффыста, уыцы дыууӕ сау цӕсты мӕ тӕригъӕдӕй бастауӕд. Цӕмӕн бахаудтон уӕхӕсты, цӕмӕн базыдтон арфтӕ? Мах дӕр нӕ кафедрӕйы ахӕм фӕндон рахастам. Мӕ-иу куы исты мадзал куы уадзын байдайӕм, конференци кӕнӕ цыдӕр ахӕм, уӕд ӕй йӕ зарӕг кӕсы сарӕзта Ӕлборты Феликс, мӕнӕ Руслан загъта. Хауинаг нӕ кафедрайы гимныл ӕй банымадтам. Дзугаты Георгийы фырт Къоста зӕрдӕбын ныхӕстӕй раарфӕ кодта йӕ фыды ном ын чи ссардта, ӕппӕт уыдонӕн. Зӕрдиаг бузныг хорз адӕм! Абон ӕрбахӕццӕ стут ардӕм, ацы диссаджы мадзалмӕ. Кӕй саккаг кодтат, арфӕйаг ут! Ӕз уарзын цард, рӕстаг ӕмӕ хуымӕтӕг. Мӕ Ир вӕййы кӕдфӕнды дӕр мӕ мӕтаг, фӕлӕ йын хорз цы саразон, нӕ зонын. Йӕ разы ӕрмӕст ӕркъӕдз кӕнын нӕ зоныг. Фондз азы фӕстӕ ахицӕн ацы дунейӕ, мӕ фыд мӕ ӕмзӕвгӕ куы ныффыста.